IGP. IGP naadaŋlɔ, eyɛ biɛ nɛɛ. Amɛkɛɛ amɛnyiɛ nɛɛ fo. Nyɛmimɛi, shishi ni wɔyaba. Anɔ, nɔmɔ, agbe. Amɛba Nuumo Ama nɛɛ mli akɛ amɛba ni amɛbamɔ mɔ ko kɛya. Shi amɛtsu amɛnitsumɔ ni Ghana government kɛha amɛ. Akɛ toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ kɛ gidigidi ba eko lɛ, esa ni amɛba ni amɛ make sure akɛ nakai gidigidi lɛ afo sɛɛ ni nyɛmi ale nyɛmi ni anyɛ ni ahi shi. Nɔmɔ eba anɔ ata. Amɛkpa maŋbii afai. Esaaa ni abaanako akɛ anɔ yɛ maŋ nɛɛ mli ŋmɛnɛ. Ni wɔ maŋbii fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ aye shia. Be ni afee, mɛi ni ho nii yɛ fɛɛ, kɛjɛ bianɛ kɛya, amɛbaanyɛ ni amɛwo amɛjara. Maŋbii fɛɛ aya shia. Kɛ maŋbii tee shia pɛ, ni bianɛ fɛɛ fɛɛ fine. Kɛ amɛ amɛwo lɛ amɛlɔle. Kɛ amɛtee, kɛ nyɛyaa shia lɛ, amɛkɛ wɔ yɛ Nuumo Ama nɛɛ. Wɔshi kpekpe oo. Wɔshi kpekpe oo. Oo! Wɔshi kpekpe, wɔshi kpekpe. Naagbee nɔ, naagbee nɔ, naagbee nɔ, naagbee nɔ kwraa. Amɛkɛ amɛshɛ maŋbii adɛŋ akɛ nɔmɔ anɔ ata. Nɔmɔ anɔ ata. No hewɔ, kɛjɛ wɔshidamɔ nɛɛ, kɛ anu akɛ mɔ ko kɛ mɔ ko nɔ, no lɛ kɛ amɔ bo, kɛ atsɛ gbɔbu wulɔmɔ, anyɛɛɛ aye eko aha bo. Kɛ oya nɔ bianɛ, kɛ atsɛ Nuumo Ama tsɛ, enyɛɛɛ ewie eko aha bo. Nakai nɔŋŋ kɛ oya nɔ, no obatsɛ mi bibioo ni fee bibioo nɛɛ, police soldier baakpɛ mi yɛ sɛɛ. Hewɔ wɔkpa nyɛ fai.